Hello everyone, welcome back to my video series for learning German for beginners on Germanology. In previous two videos we did bestimmt or unbestimmt article. In this lesson we are going to learn the negative articles or the Negation article. Before we begin with the lesson, you should go through the previous chapter and should focus on what is bestimmt article or unbestimmt article, which we have done in a previous chapter or previous two lessons. Negative article are of two types, keine or nicht. Noch einmal, kein or nicht. Both words we use to negate the sentence. In this lesson we learn word kein and how we use it. So let's begin. Kein is used to negate the nouns with an indefinite article and noun with no article. Noun with attributive objectives. Let's understand this by an example. Er hat einen Sohn. Noch einmal, er hat einen Sohn. To negate the sentence, we use er hat keinen Sohn. Noch einmal, er hat keinen Sohn. As the definite or bestimmt article for Sohn is there, we use kein to negate the sentence here. Okay. The next example is das ist ein Problem. Das ist ein Problem. Nein, das ist kein Problem. To negate the sentence, we use here kein. As bestimmt article for problem is das, so the negative sentence we use by kein word. Now let's look on the feminine part. Sie hat eine Kollegin. Noch einmal, sie hat eine Kollegin. Nein, sie hat keine Kollegin. As the bestimmt article for Kollegin is feminine, that is die. We use keine to negate the sentence. Let's look some more example to understand this better. Ist das ein Bleistift? Noch einmal, ist das ein Bleistift? Nein, das ist kein Bleistift, das ist ein Kuli. Noch einmal, nein, das ist kein Bleistift, das ist ein Kuli. The question here is das ein Bleistift. Now since this is not a pencil but a pen, the negative article go with the pencil. Is this kein Bleistift? As we have learned before, unbestimmt article is gender specific. For Bleistift you would say ein Bleistift. In negative article it will become kein Bleistift. For this you have to remember the bestimmt article for Bleistift which is there. The next example is das ein Bier? Noch einmal, ist das ein Bier? Nein, das ist kein Bier. Das ist ein Kaffee. Noch einmal, nein, das ist kein Bier. Das ist ein Kaffee. For bestimmt article there or thus, we use kein to negate the sentence. So in this case, the bestimmt article beer is thus, so we use kein. If the article is die, that is feminine, we use keine to negate the sentence. And the next example is das ein Ei? Noch einmal, ist das ein Ei? Nein, das ist kein Ei, das ist eine Zitrone. And the next example is das ein Apfel? Ist das ein Apfel? Nein, das ist kein Apfel, das ist eine Erdbeere. Noch einmal, nein, das ist kein Apfel, das ist ein Erdbeere. Ist das ein Fußball? Ist das ein Fußball? Nein, das ist kein Fußball, das ist eine Wassermelone. Let's see some plural case. Sind das Blumen? Noch einmal, sind das Blumen? Nein, das sind keine Blumen, das sind Ballons. Noch einmal, nein, das ist keine Blumen, das sind Ballons. Now let's summarize what we have learned. For masculine singular, the article is kein. For feminine singular, the article is keine. For neutral singular is same that of masculine, which we use for a masculine, which is kein. And for the plural, for all the gender, we use keine word to negate the sentence. Both the unbestimmt article or Negation article is quite similar to each other. You are really able to do well when you know definite article. In case of masculine article, you would say ein kein. Noch einmal, ein kein. For feminine, you would say eine keine. For neutral, we use ein or kein, same as masculine. And for the plural, since there is no unbestimmt article, you only use keine, which we use on a plural form. Now you know all the articles in nominative case. Super.
In next lesson we will learn when we use nicht to negate the sentence. Hope you will like the video and the knowledge which I have shared with you. Please click on the button to subscribe and like the video. If you have any comment or any questions, to write in a comment box below. Danke, auf Wiedersehen, cheers.